dipasahat rohanami tu Amanta na martua Debata. Di ari na uli di bulan na denggan on, dipasahat hamu tu hami pinggan pasu, pinggan na hot di hundulanna. Asi ma roha ni Tuhan. Hot ma tutu pasupasuna i jalonta tu joloan ni ari on. I ma na marisi on parbue bir. Antong dohonon rohamu mamora, rohamu sahat tu na saur matua. Dijangkon Tuhan ma tangiang pangidoannami. Dapot ma songon pandohan ni situatua. Asa tubu ma langkat tubu singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma ho boru. Donganmuna ma i sahat tu na saur. Gok ma las ni rohami. Nunga tung gok tajaho. Pake ma on tu na ringan. Malo do raja i mangido. Tolong to ma, alai do tu sinangkiningan i. Nah, tahu dulu ma tu panandai. Gabe ma, gabe ma. Ho do manang anggim na sonai, terus ma ro. Terus on. Anggo na tong, tong, duda ma baen na borsu ni ampang au ba do ba. Annon pe UMR. Oke. Iya, sama. Na paduahon. Masuk ma roha ni raja i. Simolohon. Iya. Sama ma. Na patoluhon. Tulang. Ya. Sinaga. Dohot sanai Sihite. Ya. Dua tulang. Sihite. Salomo na tulang. Au na oke, na tulang i. Na paopathon, pariban. Iya, molo tung tamba sada pe amang boru di sude ampang na opat, parorot, parorot, amang boru. Sada. Iya. Oh, iya, pas rohana. Agurang-gurang, nggak boleh tahu, nggak bisa naik hari ini. Mauliate ma, i ma di sude ni ampang na opat. Nangkon ma hita hombar tu pangkataionta 10 hali manggora. Na parjolo, ia hami hasuhuton na marhahamaranggi opat. Sada ma i suhut bolon sijalo sinamot. Sada nangkin naung manjalo pamarai. Dua nai na so dapotan. Pasahat hamu ma na dua i. I ma panggoraon nami na parjolo. Oke. Iya, terlempar, Pak. Nah, songon i ma di hamu tulang. Molo dung tarlambat pe hatangku, panandaion tu sude ni ampang na opat dope ate tulang. Pos rohamu. Molo partingkian, hamu do naung manonda. Daong. Anggi nangkin, iya. Nah, pasahat tu son. Baru ibotona i pasahat hamu sanai. Iya, ibotona. Pasahat hamu tu anakta. Baru paribanna. Tolu ma parumaenmuna na marpariban. Sada nangkin nunga dapotan, sanai kan dapotan. Pasahat, jalo, jalo hamu ito. Jalo hamu. Iya. Parsiajar do roha. Manang parmilo. Baru namboruna nangkin sada dope naung dapotan, piga tahe sude. Atau baen molo tung lupa, tambahon ma. Ya. Tolu, berarti dua nai. Unang lupa waktu, namboruna, ibotonta. Iya. Baru nangkon ma hita tu ginjang. Opat pamoran dope ate. Bapa nami, piga? Bapa. Piga bapa? Piga bapakmu? Apa emang? Au, pasahat, pasahat. Lima enam. Salah, salah, Pak. Iya, pasahat ma da. Baru namboru nami. Molo nangkin namboru ni parumaenmu do. Namboru nami, hatahon. Tolu do, opat do. Baik lima, torlean 10 songon i, itu sih, Pak. Jalo hamu, jalo hamu namboru. Baru parumaen. Mulai jalo dulu lima, lean pitu. Papituhon, ompung nami. Au ma songon i, nga lupa-lupa i motor, nga na tua suhut. Nah, ise. Ompung nangkin, ompung nangkin, ompung. Nah, pasahat jo. Nangkin marfoto do. Nah, iya. 10 ma jo raja nami tu, kan pasahat hamu. Iya, sahat hamu dulu, iya. Anggo di baru, anak marjae, baen hamu ma lima. Iya. Nah, angka manjae lima, lean ualu, songon i do. Mangalehon hulahula. Baru. Angka namboruna dohot namboruna dohot alai tubuna na bere, ibebere. Kompak, kompak songon i. Olo. Terakhir. Na pasapuluhon. Ise bere, ibebere. Nah, atur. Ise? Aha i, terakhir. Namboruna. Pariban so na hupora dope. Tangihon hamu na hupora i. Namboru nami, namboru nami, namboru ni on. Pariban nami ndang dope, i ma terakhir. Pasapuluhon pariban nami. Pariban tangkas. Piga na ro? Iya, sabar. Molo ro tolu, pasahat hamu tolu. Pasahat ma tolu, pasahat ma tolu. Iya. Bingung tong, piga hami na marpariban. Iya. I ma singkop na 10 pamoraon. Ya, iya. Jadi, sahat ma tu hami dongan tubu, alai, huparsupakatan sian paket do tusi. Talewati ma jolo. Songon i ma nang tu dongan sahuta, tong sian paket. Wah, langsung ma tu hamu, dongan tubu nami. Ya.